כ'האב געזען זיי ברענגען אין ספר הדורות ברענגען זיי דארטן פונעם הייליגן מונקאטשער רב מנחת אלעזר האט ער ברענגט ער בשם זיין טאטע די דרכי תשובה אזוי פרעגט ער דארטן א שאלה וואס איז די ענין פון די אגדתא אין די גמרא אסאך מאל זעט מען מעשות מען פארשטייט נישט די מעשה וואס האבן די תנאים געוואלט ער האט געזאגט ער האט צוריק געפרעגט מען קען עס ניטאמאל פארשטיין מען קען נישט relate ן צו דעם וואס איז די געדאנק פון דעם האט די דרכי תשובה געזאגט אז ס'איז געווען א קעניג ער האט געהאט א בן יחיד און דער קעניג האט געדארפט אוועקגיין פון דער וועלט יונגערהייט, ער איז געווארן נישט געזונט, ער איז געווען גאר א גרייכער קעניג. ער האט געטראכט ביי זיך, וויל איך לאזן מיין פארמעגן, מיינע שרים וועלן אוועקוואקן מיט די גאנצע פארמעגן, לעומת זה האב איך א פראבלעם, טאמער מיין קינד וועט גראד טרעפן די גאנצע פארמעגן וועט ער עס אויספאטשקענען יונגערהייט. איז אים בייגעפאלן א געדאנק, ער האט גענומען גאר א גרויסער מעלער, און האט אים געבעטן ער זאל אויסלערנען זיין קינד art, art lessons, ער זאל אים אויסלערנען מאלן. און די קינד איז געגאנגען מיטן דאס, ער האט זיך אויסגעלערנט מאלן, ס'איז אים געווארן אינטערעסאנט די גאנצע מאלעריי. דער קעניג האט געהייסן דער באדינער זאל אים אנהייבן יעדע שטוב אויסמאלן א אנדערע סצענע. איין שטוב האט ער גענומען, ער האט אויסגעמשל'ט א לייב, אבער הערליך מיט אלע details, האט דער קעניג געבעטן, כ'בעט דיך איין טובה, איין פיסל פון די לייב, מאך א פשוטע, מאך א plain ע פיס, פשט מיט די אויג פון א פשוטע מענטש זאל מען גארנישט דערקענען, אבער א מעלער זאל פארשטיין אז אין איין specific פיס ליגט נישט אריינגעלייגט אין דעם קיין ספעציעלע art. פשוט אזוי. אזוי די נעקסטע איז גיין מאך נאך די זון מיט די לבנה מאך עפעס אן האריזאנט. מאך עס אויך אלעס זייער גוט, איין נקודה לאז איבער, מאך עס אז ווער ס'פארשטייט צו מאלעריי זאל כאפן אז דא ליגט גארנישט, און שטעל עס אזוי, אזוי האט ער געמאכט יעדע שטוב א אנדערע צורה, א אנדערע picture, א אנדערע בילד. און ביי יעדע point האט ער איבערגעלאזט איין זאך וואס דארטן מאך עס נישט בשלימות, מאך עס אז סתם א מענטש זאל גארנישט באמערקן אבער איינער יא. שוין. דער קעניג איז געגאנגען אז אונטער יעדן אזא אומגעלונגענע בילד האט ער אריינגעלייגט א טירל מיט א אוצר און דארטן געליגן אוועקגעלייגט א חלק פון די פארמעגן זיינע. קעניג איז געשטארבן, די קינד איז געווען יונג און איז געגאנגען באטראכטן אלע בילדער וואס דער טאטע האט געלאזט אויסמאלן אויף די ווענט. און ס'איז מיר געווארן זייער אינטערעסאנט, מיין טאטע איז געווען א קלוגער מענטש, און ער האט געזען דעם לייב, אלע מענטשן זענען געקומען באטראכטן די שטיבער, wow ווי הערליך ס'איז געווארן אויפגעמאלן, קיינער האט גארנישט באמערקט. דער קינד האט יא פארשטאנען, איין רגע, א רגע, א רגע, ער האט געבארן א שיינע לייב, פארוואס האט ער אין דעם פיסל נישט אריינגעלייגט קיין אינטערעסאנטע ארבעט, ער האט געמאכט א plain ע פשוט'ע פיס און א לייב, די זעלבע זאך אין יענע שטוב, אין יענע שטוב, אין יענע שטוב. ער האט אבער נישט משים לב געווען אז דא איז דא עפעס דא עפעס א טיפערע זאך אין דעם. ווען ער איז עלטער געווארן און על כסדר האט אים עס געבאדערט פארוואס האט מען נישט געמאכט א טראן איין רגע א רגע א רגע מיין טאטע איז נישט געווען קיין בהמה מיין טאטע איז געווען זייער א רייכער מענטש דא ליגט עפעס א message וואס מיין טאטע וויל מיך שיקן אויב אין יעדע שטוב האט ער ביי איין point געלאזט א אומפארענדיגטע זאך איז דאך דא עפעס וואס מיין טאטע וויל. האט ער אנגעהויבן קראצן און קריכן און אקערן ביז ער איז אנגעקומען אז אונטער דעם פיסל האט ער געטראפן א באגראבענעם אוצר, ער האט געטראפן די באגראבענע אוצר. זאגט די הייליגע דרכי תשובה, זאגט די דרכי תשובה, אז אונז פארשטיי מיר נישט גארנישט, די תנאים אמוראים, זיי האבן אונז איבערגעלאזט א גאנצע א גאנצע זאך, אונז פארשטיי מיר אז איין זאך, אז אונטער יעדע מאמר חזל וואס ליגט, ליגט באהאלטן אוצרות אוצרות מלאות, אונז קען מען איין זאך אונז לערן מיר פשוט די גמרא, אונז ווייס מיר אז אונטער דעם אפילו אונז פארשטיי מיר נישט, אונז זעהן מיר עפעס איז אינטערעסאנט, ליגט אין דעם אוצרות. איך האב געטראכט לענינינו, א איד גייט דורך א פעקעלע, מען זוכה מען האט א שטוב מיט קינדער, און מען געט זיך א קוק אום, איין פיסל איז עפעס א פשוטע פיסל, מען זעט עפעס שטימט נישט אינעם בילד, דא דא געווען א הערליכע בילד און עפעס זעט מען ס'גייט נישט ווי ס'דארף צו זיין. מ'גייט ווייטער מ'איז מג א א טאטע פעלט פון שטוב, ס'איז ווייטער א הערליכע בילד מ'זעט א גאנצע צורה מ'זעט א אידישע שטוב מ'זעט א מאמע מיט קינדערלעך א שבת'דיגע טיש אבער ס'פעלט עפעס עפעס ביים שבת טיש פעלט די טאטע איז נישט דא א קינד איז נישט דא איז אונטער די צורה וואס זעט אויס אז דא פעלט עפעס דייקא דא באהאלט זיך דער הייליגער באשעפער דייקא אין דעם חלק פונעם בילד וואס עס זעט אויס אומפארענדיגט אין די חלק פון די בילד וואס זעט אויס אומפארענטפערט אונז פארשטיי מיר נישט פשט. אונטער יענעם חלק ליגט באהאלטן די אוצר וואס דער אייבערשטער באהאלט אונז. אונז ווייסן משיח העט קומען העט נתגלה ווערן, ס'גייט קומען א צייט אונז גיימער פונקטליך האבן דעם ענטפער, און ס'וועט ווערן נתגלה די אוצר וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט, אבער אין די חלק ליגט עס. זאל דער אייבערשטער העלפן עס זאל שוין זיין הראינו השם חסדך, דער אייבערשטער זאל אונז ווייזן, זאל מען זיך נישט דארפן אויפזוכן, ס'זאל זיין פאר יעדעם איינעם גוט, ס'זאל זיכער זיין לעילוי נשמתו פונעם חשוב'ן קינד. שוין. נאר מיט.